Bismillahirrahmanirrahim. Sebagaimana telah diwahyukan dan diwasiatkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala dalam wahyunya, "Wa min ana'il laili fasabbih wa atrafan nahar la'allaka tardha." Dan bertasbihlah pula di malam dan siang hari, supaya kamu merasa senang. Maksudnya merasa senang dengan pahala balasan yang akan diberikan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sepanjang malam dan siang hari merupakan umur. Sebab umur adalah saat dan waktu yang telah berlalu. Itu ngarannya umur. Allah Ta'ala mewahyukan, "Wadzkurisma rabbika bukratan wa asila, wa minal laili fasjud lahu wa sabbihhu lailan tawila." Dan sebutlah nama Tuhanmu di waktu pagi dan petang, dan pada sebagian dari waktu malam sujudlah kepadanya, dan bertasbihlah kepadanya pada bagian yang panjang di malam hari. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mengatakan, ujar Nabi kita, "Walan yusyaddad dina ahadun illa ghalabahu." Tidak ada yang menentang akan agama ini, melainkan agama itu pasti mengalahkan dia. Maksudnya, kalau kita handak maamalkan samuaan amalan-amalan nang disuruh oleh agama, pasti kita kewalahan. Pasti kita kewalahan. Kenapa? Karena dari subuh sampai ke subuh berikutnya itu ada amalan-amalan nang musti dilakukan. Ada wirid-wirid nang dianjurkan untuk membacanya. Nah, jadi kalau kita handak meamalakan seluruh anjuran-anjuran agama ini, kita dikalahkan oleh agama. Kita kada mampu. Mampu paling di waktu muda, karena sudah waktu tuha kada mampu lagi. Nah, lalu ujar Nabi kita, "Wa qaribu wa saddidu, fasaddidu wa qaribu wa absyiru." Kalau kada kawa menjalankan anjuran-anjuran agama itu seluruhnya, maka ambillah nang dekat. Ambillah nang dekat. Artinya kalau kada kawa samuaan, nang parak samuaan barang. Nah, nang kada kawa parak samuaan, parak samuaannya barang. Nah, jadi artinya kalau kita kada kawa mengambil keseluruhan agama, ibadah-ibadah yang dianjurkan agama itu, maka kita ambillah yang apa kita mampu untuk melakukannya. "Wasta'inu bil ghadwati war rauhati wa syai'in minad dujlah, minad duljati wa syai'in minad duljah," dan mintalah pertolongan, ujar Nabi, di waktu pagi, di waktu petang, dan di waktu sedikit malam hari. Artinya, kalau kita kada kawa beribadah full 24 jam kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, kita ambil tiga waktu. Waktu yang pertama ghadwah, waktu pagi. Yang kedua rauhah, waktu petang. Yang ketiga wa syai'in minad duljati, dan sedikit daripada malam. Nah, kalau kita kada kawa menghabisakan waktu itu untuk wirid, untuk taat kepada Allah. Makanya banyak hadis-hadis daripada Rasulullah yang menyuruh kita membaca ini di waktu petang, baca ini di waktu pagi, baca ini di waktu malam. Nah, ini apa gunanya? Supaya kita bisa menjalankan apa-apa yang disuruh oleh Rasulullah itu dengan mudah. Ada amalan nang disuruh Nabi kita membaca pagi sore. Ada amalan nang disuruh Nabi kita membaca pagi aja. Ada amalan yang disuruh Nabi kita membaca petang aja. Nah, ini apa untuk memudahkan kepada kita. Padahal amalan nang jam 8 mustinya ada, jam 9 ada, jam 10 ada, 11 ada, 12 ada, 1 ada, 2, jam 3 ada, sampai 24 jam itu sebenarnya ada wirid-wirid nang dibaca. Cuma kita kada mampu, kita dikalahkannya. Nah, jadi ambil nang tiga perkara itu jangan sampai diliwatkan. Nang pagi, nang petang, dan sedikit daripada malam hari. Syai'in minad dulja. Ada hadis Rasulullah yang artinya, barang siapa, ujar Nabi kita, membaca A'udzubillahi samiil alim minasyaitonir rajim di awal Ratibul Atas tuh tiga kali, lalu akhir surah Hasyar tiga ayat, "Lau anzalna hadzal Qur'an ala jabalin" itu sampai seterusnya. Barang siapa, ujar Nabi, membaca itu di waktu pagi, maka Allah menyerahkan kepadanya 70 malaikat, 70.000 malaikat. Napa tugasnya malaikat yang 70.000 ini? Yusalluna alaih, memintakan ampun kepada Allah terhadap orang yang membacanya. Dan andai kata dia pada hari itu mati, maka dia mati sebagai syahid. Nah, apabila dia di petang hari membaca demikian halnya, nah, untuk malamnya pun berlaku seperti yang siang tadi jua. Nah, makanya ini amalan Nabi kita memberi subuh, imbah asar atau imbah maghrib. Imbah asar termasuk petang, imbah maghrib termasuk jua. Jadi amalan nang dibaca sore jar itu boleh imbah maghrib, boleh imbah asar. Nah, jadi kalau kita membaca misalnya A'udzubillahi samiil alim minasyaitonir rajim tiga kali, baca lau anzalna sampai habis, kita baca imbah asar atau imbah maghrib, nah, kita diserahi oleh Allah malaikat 70.000 yang memintakan ampun kepada kita. Dan andai kita mati malam ini, kita mati sebagai syahid. Nah, jadi amalan-amalan nang seperti ini jangan diliwatkan lagi. Kenapa? Karena sudah kita kada kawa nang full 24 jam, nang di sini barang kawa. Nah, itu nang besukan lawan kamarian. Ada lagi amalan Rasulullah yang menyuruh kita membaca kamarian. Man qala hina yumsi, siapa yang berkata di waktu petang, raditu billahi rabba wa bil islami dina bi Muhammadin nabiyya. Nah. Pastilah Allah Subhanahu wa taala akan memberikan keridhaan kepadanya. Karena haqqan 'alallah ay yurdiyahu. Pasti Allah akan meridai orang tersebut. Kalau kita kamarian baca, baik imbah asar atau imbah maghrib, raditu billahi rabba wa bil islami dina wa bi Muhammadin nabiyya. Allah meridai akan dia. Nah, ini nang di kamarian. Nang bisukan. Hadis Rasulullah mengatakan, "Man shalla salatal fajri wa jalasa fi makanihi hatta tatlu'asy syamsu, a'tahu Allahu ta'ala asyra khisal." Barang siapa sembahyang subuh, kemudian dia terus berzikir di tempatnya sampai terbit matahari jam 6. Nangapa kada dibaca? Imam Ghazali membagi dalam kitabnya, hendaknya membaca Quran ada, membaca salawat ada, zikir ada, istighfar ada, sampai jam 6. Baik sembahyangnya berjamaah di masjid atau sembahyang saurangan di rumah, sembahyang subuh, tapi jangan baalih tempat duduk dari situ sampai terbit matahari. Allah akan memberikan dia 10 perkara. Pertama, taubah qablal maut. Diberi Allah tobat sebelum mati. Wa tsaniha, yang kedua, ujar Nabi kita, barakatum fi rizqih, barakah pada rezekinya. Rezeki yang babarkah ini rezeki yang menolong kita untuk ibadah. Rezeki yang baberkah itu rezeki yang membawa kita kepada taat lawan Allah. Kalau rezeki nang membawa kita kepada maksiat, itu rezeki yang tidak diberkati oleh Allah. Yang kedua, barakatun fi rizqih, barakah rezekinya. Wa tsalisuha, nang ketiganya, salamatun fi badanihi, selamat pada badannya. Artinya, kita kada akan kana penyakit-penyakit nang bisa mengurangi badan kita. Macam urang kana kusta, itu kan mengurangi badan, ditatak. Selamat daripada badannya. Wa rabi'uha, yang keempat, ujar Nabi, mahabbatun fi qulubil khalqi, kecintaan di hati makhluk kepadanya. Yang keempat, mahabbatun fi qulubil khalqi. Wa khamisuha, yang kelima, yurfa'u anhu dhiqul aish, diangkat daripadanya kesulitan hidup, kepicikan hidup. Wa sadisuha, yang keenam, yakhruju minad dunya bi kalimatil ikhlas, dia keluar daripada dunia, artinya mati mengucapkan kalimat ikhlas, la ilaha illallah. Wa sabi'uha, yang ketujuh, yuwassa'u qabruhu, diluaskan kuburnya. Wa saminuha, yang kedelapan, yu'ta kitabahu biyaminih, diberikan kitab catatan amal dengan tangan kanannya. Wa tasi'uha, yang kesembilan, yamurru 'alas sirat kal barqil lami', dia lewat di siratal mustaqim seperti kilat yang memancar. Wa asyiruha, yang ke-10, yadkhulul jannata bighairi hisab, dia masuk surga dengan tiada hisab. Nah, ini urang nang sambahyang subuh, duduk kada baalih-alih, babacaan, bazikir, basalawat, membaca Quran, membaca tasbih, membaca istighfar, sampai terbit matahari. Nah, 10 perkara itu diberi oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, ini amalan nang dianjurkan Nabi kepada kita waktu beisukan. Ada hadis lain lagi, sembahyangnya berjamaah. Sembahyangnya berjamaah dan duduk kada bapindah pada situ, babacaan, bazikir sampai terbit matahari, kemudian dia sembahyang, imbah sembahyang isyraq dua rakaat, hanyar bulik inya ke rumahnya. Nah, itu dapat 10 perkara ini jua, ditambah lagi pahala haji yang mabrur, sempurna, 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 ujar Nabi kita.